Ato za andeha hikoragna e. Ny raha voalohany misy baka amin'ny fiainantsika malagasy ty. Maro be zegny ny olo tia koragna, karaha raha koragniky fa tsy masaky. Ka aleky zegny le raha hitako tiako koragna volagniko fa ho an'le tia mandiniky, ho an'le tsy tia lala dia tsy mitandregny. Fô za ndraiky hivôlagna fô. Satria naro be tamin'andre jiaby namagna tsy tapaka nahontany za tamin'ny vidéona farany igny hoe ino ma anametisy ny tegna dikany ny fédéralisme. Ka andeha hagnazava azy zegny zany ihany hoe état fédéral. Je vais vous expliquer. Le peu que je peux, azy avec am'le fahaizoko azy, izy niany ty. Ka sambia mandiniky aby atsika jiaby. Sambia mitandregny, indrindra naronaro andre ilay nandefa message nahontany za hoe ino ma tegna dikany état fédéral zegny ana. Zegny nataony sasany. Ka niany zegny za andeha hagnazava azy sady mitandregny andre ilay nahontany, ho an'ilay tsy mahay fa tsy nahontany koa aloha mitandregny, ho an'ilay mahay aloha magnazava ary mitantara ho an'ilay tsy mahay. Hitantaraiky ny mombamomba azy. Voalohany maloha. Ny raha natao atsika malagasy baka nanomboko tamin'ny taogno 770 zany hoe depuis 1980. Nanomboko tamin'ny taogno io dia atsika malagasy zegny nabadogno, hoe natao zegny fomba mba habado atsika malagasy. Ka ny zaza teraka nanomboko tamin'io taogno io, na le tankeboabon'ny fianaragna tamin'io taogno io mankaty, bado aby jiaby. Ino ma antony volagniko zegny? Bado aby jiaby ary na za mivôlagna zegny mbô hagnatiny. Ary tsy andeha hilavitra aby zegny atsika, andeha hagnazava zegny abadoagna zegny fa na filoha mitondra atsika fa tsy mahay 13+6. Zegny nahaizana fa bado atsika jiaby malagasy. Izy ke zegny, tsy anare jiaby afovoan-tany, tsy zay amin'ny sisin'ny tany malaza tsy nandeha solaitra, tsy zegny. Fa ny malagasy rehetra dia bado, ary ny filoha tsy avy amin'ny sisiny. Nefa izy tsy mahay 13+6. Ave tsy mahay ka izy fa ny akoho tsy amboly aminay amin'ny sisiny agny. Mety Antananarivo koa misy fambolena akoho fa aminay agny tsisy zegny. Bon, ajanoko akegny. Ka zegny ny ananovako hoe bado ny malagasy rehetra. Nanomboko tamin'ny 1980. Izy zegny kiniha natao zegny io abadoagna ny malagasy. Tamin'ny zegny fotoagna zegny fitondragna ny Ratsiraka. Ka i Ratsiraka zegny tsy haiko izy to mety voaelingeligny na voamenasy hoe ivoa malagasy ny fianarana. Avy tamin'izy roalahy mirahalahy Norbert Lala Ratsiraonagna sy Andriamanjato Rosary. Tsy haiko, fa nisy raha nagnanjanganjaigny za mandinika azy. Ka voatery niova tampotampoka teo hoe ny fianaragna nivoagna malagasy. Ka bado tamin'izegny ny mpianatra. Amin'izao fotoagna za mikoragna zao, maro be amintsika, andeha hagnano calcul mental hely fa nivolagniko tegny, tsy mahay atsika. Satria tsika bado, nivoagna gasy raha jiaby, indrindra ny histoire géo. Izy zegny natao amin'ny teny malagasy ary nahegny ny fomba fianaragna azy. Ny calcul mental, niova ny fomba fagnanaovagna azy. Ka niabado tamin'izay ny vahoaka malagasy. Ka c'est normal, izy koa misy magnontany hoe Anna Métis, qu'est-ce que c'est que le fédéralisme? Qu'est-ce que c'est que l'état fédéral? Zegny izy andeha mitao. Ino ny atao hoe fédéralisme, ny atao hoe état fédéral. Zegny izy andeha agnontanian'andre za dia andeha azavaiky amin'andre niany ty. Ka ho antsika zaza tafara, efa mianatra amboky sy mitandregny ny tantaran'ny dadilantsika fogna ny ahaizantsika raha niseho taloha tagny, jusqu'à tsika nahazo fahaleovantegna. Ka tamin'ny 750 sy 710, zany hoe 1959, ny filohan'ny pirenena frantsay Général de Gaulle dia nanolotro ny fahaleovantegna azafady tamin'ny firenena Afrika rehetra.
na miaigna zare izy igny ary ataova ny fomba hamokarana andre ampivoatra ny firenenan'andre fa tandremo izy tandremo ary fa izy te karaha ohatry ny menace zegny le raha tandrema izy tandrema magnano état fédéral zegny ndraiky raha efa nifeperiny général de Gaulle tandrema izy fa zay magnano zegny dia maty zay magnano zegny vonigny ka nanomboka tamin'izigny zegny lasa naleo tegna tsy fidiny fogna zegny ny malagasy fa tsy nahazo nagnano état fédéral satria hainy tsara fa izy koa andeha ampiarina io état fédéral io alaky anjary be atsika ary hanjary tsy ho voatagna zegny atsika amin'ny Afrika ka atao magnano izy zegny atsika mba avitany mandeha mibekobeko atsika amin'izay tiana anaovagna azy ka mampalahelo zegny le raha niaignany vahoakan'ny Afriky pays d'Afrique jiaby agnaranazo fialovan-tegna nefa le raha tegna tsara ampivoatra ny firenenantsika ity état fédéral ity no tsy nahazo natao ka ato zegny zaha magnazava ankalahelo satria zegny fogna ny raha raiky ampivoatra ny firenena malagasy indrindrandrindra ka ny atao hoe état fédéral tompoko dia zao agnano ohatra zaha ka za agnano ohatra io ohatra anao ray lalahy anao tariminy ray aman-dreninao ka efa feno valambin'ny folo taogna anao azafady dia andeha hanambady andeha hialaka viavy zegny ka volagnin'ny ray aman-dreninao hoe magnoregna tramarivo anao dia mangala viavy dia le viavy koa zegny alefa andray aman-dreny andeha hanambady anao zanako ity ny lasety sotro vilagny fandriagna ka manomboky niany anao no sy vadinao no mandrindra ary miasa magnano velon-tegnan'andre ka ninonino le raha miseho anao efa be maleova malasagna mahita mitady dia lasa le viavy manambady koa le lalahy amin'ny ray aman-dreny tokoa zegny malaka viavy rehefa manambady ary zareo anjaranjareny zegny miasa mamontegna miasa magnano velon-tegna njare ary miteraka zare anjaranjare koa zegny mandeha mitarimy ary magnamia hevitry magnamia saigny le zanaka zare anjaranjare isan-kaliny mikoragna karakory ataotsika asantsika maray ino raha tokony vangaitsika ka raha magnanjegny fa efa tsy ray aman-drenin'le lalahy eky no mivolagna hoe ameza ty le vokatra azon'andre na hoe le vola azon'andre ndre koa fa mandafy vokatra avake andre koa ty vanga slipony madamo na hoe andeha vanga vary na vanga petroly dia amianay tsy magnanjegny eky le ray aman-dreny na le ray aman-dreny lalahy na le ray aman-dreny viavy efa tsy magnanjegny eky fa tombony za zay anjaranjare mamelon-tegna igny zegny le ataon'ny ray aman-dreny ary ologna araiky nametry ohatrandraha folo lahy nametry folo rombiny folo lahy jare jiaby igny zegny samby be samby alaka viavy malaka viavy araikaraiky zare jare avake mandeha mitady volan-jare à gauche à droite magnano velon-tegnanjare efa tsy ray aman-drenynjare eky no mandeha mibeko zare agnatin'ny tokantragnonjare akao hoe zao ataovanandre rehefa matony vary alifasa ty isikandre inagna malaka vary fotsy aminay tsy magnanjegny ary ho atsika viavy izy koa ka le atsika viavy andre viavy zegny alaina lalahy vady nefa i lalahy ty mbola mipetraka amin'ny papanazy ndraiky mamanazy avake anao alaigna igny mipetraka akao avake rafozam-bavinao ndraiky rafozan-dahinao zegny mibeko fiainagnandre tiantsika sa tsy tiantsika zegny le agnontaniako andre tiantsika sa tsy tiantsika rafozam-bavinao mandeha magnamia volanao vanganao slipo i rafozan-dahy magnamia vola zanany lahy ndeha vangana vary fotsy mila savogna anao anasa mangataka vola amin'ny rafozam-bavinao raha magnanjegny ho tsara zegny ny fiainagna ny tokantragnonao sa karakory karaha zegny zegny le fiainagna iaingan'ny malagasy amin'izao fotoagna izao tegna karaha zegny hoe tsy maleo tegna fa mbola le baba fa no mibeko ka lasa tsy tafaboaka le fiainagna tsisy olo indrindrandrindra ho za ny viavy andeha hanambady ka
ary ho sambatra izy mipetraka amin'ny rafozan-dany sy amin'ny rafozam-baviny. Tsisy viavy sambatra amin'izay. Ary nanao lalahy koa tsy sambatra. Anao mahazo vola, babanao mitsinjara azy, amaiza ty vola jiaby, babanao magnamia vola vanganao sira, vola vanganao savogno, tsisy raha manjary fiainana magnan'izay, vadiana magnan'izay. Ary antigneky tsisy olo magniry fiainana magnan'izay amin'izao fotoana zao. Nefa mitovy amin'izay zegny le raha iainantsika vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Mijaly atsika, sahirana atsika satria atsika tsy maleo tegna. Tegna tsy maleo tegna. Ka ny raha tiako volagniny dia zao. Izy koa ataontsika État fédéral Madagasikara io. Zegny hoe samy manana filoha amin'ny faritrinazy. Satria misy ologno koa zegny mivolagna mbola tsy fahaizantsika raha mbola abadoagna antsika fa boka mahatonga olo mivolagna hoe fa izy koa atao État fédéral Madagasikara dia ijaly zare Tananarivo, ijaly zay Tananarivo satria Tananarivo tsisy vokotra. Ya, amin'ny raha nandre volagna zegny satria izy volagna takeo hoe le bado atsika tsy mahay mandiniky. Alohaka zany le volagna azy mandinia bakandre maloha amin'ny firenena jiaby. Amin'ny firenena jiaby. Na firenena européen, na firenena Afrika, mbo ino vokatra hitanao ao amin'ny kapitalina firenena raiky. Zaho ataontsika en France, à Paris, mba ino mavokatra hita ao a Paris? Tsisy, fa amin'ny sisiny jiaby no ahitavanao vokatra. Amin'ny région de Bordeaux, misy vigne, agnanaovanjare du vin, agnanaovanjare champagne, marobe. Dikan'izay, nefa ndraiky anao mandeha en France, Paris no tegna mamirapiratra. Satria la capitale. Satria ny Paris no baba. Mitovy amin'ny koragna le nivolanky igny. Hoe le zanakanao jiaby nitady vola nalefanao andeha nanambady igny koa nanjary. Zare tsy maintsy magnamia para fogna amin'ny ray aman-drenin-jare. Mivory zare 12 nangala viavy igny hoe alô ndraiky atsika amin'ny taogno ty mba andeha hamangy ray aman-dreny andeha hagnamia vola iry papa iry mama. Loso zare jiaby mitondra cadeau amin'ny babanjare. Ary babanjare koa zegny mbo ampiasainjare hoe ty asan'andre baba tadiavan'andre vola. Avake zare magnampy. Dia le babanjare no tegna miadana satria zare tsy miasa be karaha zanakaby mitady vola gauche droite fa zanaka zare jiaby marobe io samy magnamia tsikelikely lasa babanjare no tegna bénéfice am'le raha. Karaha zegny koa i Paris. Isisiny jiaby misy vokatra io. Samy magnamia pourcentage amin'ny la capitale. La capitale amin'izay no tegna misy vola, tegna mamirapiratra ary tegna be visiteur. Ka ny raha tiako volagniny zao. Ohatra, amintsika faritry, amintsika za olo Avasambava zao dia agny no tegna misy lavany. Ka atsika koa zegny manana présidentsika koa, olo teraka atao, olo mahay raha koa. Hainy tsara be ino ny vokatra ao amin'ny faritry no ampivoatra io faritry. Ao misy lavany, akao misy kafe, akao misy voanio, maro vokatra isan-karazany. Ka izy zegny no tegna mahay raha koa. Izy no mahay mampandroso raha koa. Ary rehefa mamokatra tsika, atsika vake afaka magnamia 15 na 20% alefa amin'ny président akajigny ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Magnanjaigny amin'ny faritry jiaby satria faritry jiaby misy vokatra sinitra. Diego tany jiaby jusqu'à tsy moagny fianaran-tsoa. Ka samy magnamia ataontsika hoe samy magnandefa 20% agny amin'ny kitapom-bolam-panjakana amin'ny filoha zegny amin'ny président. Lasa izy indrindra no tegna manana maro. Ary le alefantsika akagny igny avake agnanaovana asa anazy. Ary karaha Tananarivo koa mbola misy faritra. Ka zare koa zegny magnanjay. Agnanaovana le asa. Ino ma le asa tegna asan'ny filoha? Asa tegna asan'ny filoha magnamboatra le fanagnana iombona. Ohatra zegny ny aéroport. Izy igny zegny fanagnana iombonantsika rehetra. Izy igny zegny amin'ny ohatra nataoko tary zegny karazagna lova zegny, lovantsika. Ary ny ray aman-dreny no magnamboatra le lova. Atsika jiaby igny lasa nandeha nanambady, lasa nalaka viavy, fa le ray aman-dreny magnamboatra lova. Ka lovantsika malagasy zegny, igny aéroport satria igny fanagnana iombonantsika malagasy rehetra. Avake ny lalagna
ohatra hoe Tananarivo Diego, Tananarivo Tamatave, Tananarivo Majunga, igny koa zegny asan'ny filoham-pirenena. Igny koa zegny le fanagnana iombonana lovantsika zegny. Igny zegny le asa ataony babantsika. Ary manka moramora asan'ny babantsika no fanaovantsika raha jiaby zegny. Atsika samy magnamia 20% aminazy, lasa mavita asa fogna izy, lasa misy lova zegny atsika iloventsika amin'ny avafara. Fa maro be zegny ny olo tsy mahazo ary tsy mahay agnazavagna qu'est-ce que c'est que l'État fédéral. Igny zegny nitondrasako hoe nindesiko avy amin'ny alalana zaza andeha hanambady miala ray aman-dreny feno taogno, igny nindesiko agnazavagna azy. Mitovy amin'izegny zegny izy ke. Mitovy amin'izegny. Anao manambady efa tsy ray aman-dreninao eky no mandeha mibeko anao amin'ny dépense jiabinao ndraiky amin'ny asanao itadiavanao vola agnaty tokantragnonao koa fa mba fanao ndraiky vadinao. Fa anjaranao no magnamia remerciement babanao na tombanao na vitanao nitady. Zegny le pourcentage alefantsika amin'ny filoham-pirenena. Asa mazava avako aby. Izy koa tsy mazava, mahontania indraiky fa aza avaiky araka ny fahaiziko azy. Ka tsika amin'izao fotoagna zao zegny lasa zaza nandeha nanambady fa lera aman-dreny no mibeko tokantragnontsika. Raha toa ka tsy vitantsika État fédéral Madagasikara tsy mety hanjary. Ary karahan'izegny foana zegny le fiainagnatsika satria izy ao Antananarivo. I Madagasikara ilay filoha Antananarivo koa hoe tsy maharamaso raha jiaby amin'ny tany jiaby misy atsika io. Tsy vitany. Izy araiky foana andeha andiniky raha jiaby tsy vitany. Zahaby karaha mahavoatsika amin'izao fotoagna io. Tsy vitany. Ka aleo izy zarazaraigny atsika ao amin'ny faritra no mifidy olo araiky afaka mampivoatra ny faritrintsika ary ohatra izy koa olo tsy manjary izy ka tsy vitany mitondra ny faritrintsika. Afaka tsika mandeha magnatona azy, mandeha mivolagna azy ary efa tsy tandreny koragnantsika izy, alantsika koa izy. Fa atsika amin'izy ke na tsy manjary raha na karakory, tsisy olo afaka mandeha magnatony filoha io hoe zao lavaninay, zao vokatranay. Tsisy olo afaka magnanjegny. Manginy jiaby satria na avy sambava andeha Tananarivo zegny fa otriny frais. Ary amin'ny État fédéral zay, État fédéral zegny avako aby olo jiaby mitovy zo mitovy fiainana. Ohatra, olo sambava koa mizaha télé olo jiaby jusqu'à meloko agnarana tsy ampilisakagny. Dikan'izegny mitovy aby raha hitan'olo jiaby amin'ny télé. Izy sambava koa misy tomobile, atao afaka tomobile ambany volon'ny sambava jiaby. Tsy asambava fa volaniko fa noho zavy sambava zany volagny sambava fa amin'ny faritra jiaby ny atsimo ny andrefagna jiaby. Atao magnanjegny, afaka tomobile rango avy an-tanambe jusqu'à ambany volo. Ary karaha zegny koa zegny le olo mizaha télé. Atao ny ahafahan'ologno jiaby mahita télé rango avy an-tanambe jusqu'à ambany volo mitsikoakoaka akagny. Igny zegny olo jiaby mbo samy mahita iny raha miseho amin'ny firenena ary koa zegny karakory ataoko andeha hitondra vokatra anahy an-tanambe. Misy tomobily tsara lalagna afaka anao naveza ambany volo lavitra be agny mitondra vokatra anao makatra an-tanambe. Zegny mbola agnatin'ny État fédéral. Dikan'izegny tsisy ny maharatsy azy amintsika jiaby ary tsisy ny fomba tsy ampivoatra atsika malagasy rehetra rehefa tafipetraka ke io État fédéral. C'est le seul moyen pour s'en sortir. Zahavan'andrebaka, firenena hely marinatsika koa nagnano État fédéral izy amin'izy ke efa mivoatra atsika igny tavela ke nefa atsika tsisy vokatra tsy anagnantsika. Io Comore. Nanomboko zare nagnano État fédéral nanjary Comore. Tsy takatra. Nefa firenena hely avake magnasara midagnaka nanjary zalahy Comore. Nefa raha tokony alentahaka, raha tokony natao letra fa ela io État fédéral io mba ampivoatra ny vahoaka ny firenena. Atsika nika tsisy raha tsy anagnantsika vokatra. Misy vokatra aby atsika ny atsimo ny avaratra nandefa na ny afovoan-tany misy vokatra aby ary hazo ampivoatra ny fiainan'ny malagasy rehetra.
Itreta fa izy koa tafitsangana io État fédéral io, sira zaha tafitsangana io koa tafitsangana normal. Za masaky magnaboly mitondrona efitra ty, izy koa mbola misy olo mangataka ao amin'ny sisin-dalana trottoir Antananarivo. Misy asa ambolo jiaby, manjary ambolo jiaby, manana trano ambolo jiaby. Fa anjarantsika no mandiniky hoe tiantsika mariny ve ny État fédéral. Izy koa tiantsika aloha andeha hagnano État fédéral. Tiantsika mariny ve? Tianjary mariny matsika sa karakory mariny? Faut savoir exactement ce qu'on veut pour nous ou pour notre pays. Mila haintsika ino tegna tiantsika amin'ny fiainagnantsika. Hoe hagnano État fédéral mba hampivoatra atsika sy ny fiainagnantsika ary ny firenentsika sa hipetraka amizao. Azovy ny olo mbola afaka mivolagna hoe fa tsy mijaly i Madagasikara amizao fotoagna zao. Olo jiaby mitete. Nefa raha jiaby misy amitsika. Raha jiaby misy amitsika. Atsika tsy tokony jalin'ny rano. Firy kaskady rano riagna hanagnan'ny firenena malagasy ao amin'ny pays-tsika. Gaz atsika manana, pétrole atsika manana, volamena, volafotsy, terra rizky fa simenty ambidy amin'olo tsy tokony andafosagna azy. Raha jiaby, lavany, kafe, ilangilangy, cacao, coton. Raha jiaby zegny, samy mamokotra zegny atsika jiaby avy amin'ny faritry misy antsika. Atsika tafaboaka ary amin'ny fomba malaky. Tsy ho iseky ny malagasy araiky tomoagny tsy menanganiny. Tsy ho iseky ny malagasy araiky ka le marary tsy afaka mandeha mitaha. Samy manambola ambolo jiaby amin'izegny. Fa atsika mangigny. Faut savoir exactement ce qu'on veut. Ino marigny ny raha tegna tiantsika hatao amin'ny fiainagnantsika zaha mbo mahontany. Satria ny sasany mivolagna zao avake gigny. Zao avake gigny. Surtout za atsika tsy nianatra ka maro raha tsy haintsika. Ka olo araiky masaky mivolagna hoe le État fédéral koa tafipetraka hijaly zareo afovoan-tany, olo araiky mbola bady fô zegny, mbola tsy mahay satria tsy mandiniky karakory mariny ny fandehan'io État fédéral. Au contraire, za mandiniky tsara be fa taogno araiky vitan'ny État fédéral malagasy jiaby falifaly mitokotokiky neza tany misy azy amin'ny faritrinazy satria anjary tsara ilay fiaina. Fa aza mandiniky hoe ijaly zay ao fovoan-tany, ijaly zareo ao Antananarivo, izy koa atao ake État fédéral. Zegny le mbola tsy fahaizana ny volagny takeny satria nabadony atsika dia lasa bado tsy haintsika hoe mandiniky karakory fandehan-draty. Nefa ndraiky firenena jiaby, tous les pays qui ont fait État fédéral, ils sont pas pauvres comme nous, Madagascar. Fa atsika tsy magnano État fédéral atsika ke. Ny firenena rehetra zay nagnano État fédéral tsisy pauvre karaha atsika malagasy. Ka ino ny tambagna atsika nefa vokatra jiaby misy amitsika. Ny raha tsara ho tafiditra agnatin'ny lohantsika malagasy, tsara ho haintsika malagasy rehetra nie. Neza firenena amin'ny monde ty, atsika malagasy no managna ariagna indrindra. Ary i bois de rose atsika malagasy reriany no managna izy io. Maki atsika malagasy no managna le tsy anagnan'olo jiaby. Plus vokatra jiaby ny volagniky tegny. Tsisy ny raha tsy tokony ampanjara atsika malagasy. Fa miankina avy amin'ny mentalité tsika izy koa misy raha tiagna fonsegny. Fa olo koa andeha hagnano raha manjara zegny tsy mora. Ka nino raha andeha tianao atao azafady amin'ny fiainagnanao. Izy koa efa raha manjary, tsisy raha mora. Sarotra aby jiaby. Ka zegny mba tiako tafiditra amin'ny saignintsika rehetra vahoaka malagasy. Tsy hanam-potoagna tsika ho zaha hivoatra, hiala amin'ny fahantragna raha tsy magnano État fédéral. Ary izy nazavaiko tegny.
tsisy olo magniry mandeha manambady izy na hoe malaka viavy izy ka mbola iray mandreninazy no migérer volanazy zegny hoe malafo vokatra dia amiegna papa mama avekeo papa mama amizegny magname vola vangano varofotsy magname vola vangano silipo nefa n'olo fa manambady maleo tegna raha karaha zegny tsy normal izy ko olo tia voatra tsara tsy magnanjegny ka zegny raha tiako azavegny tegna mampalahelo satria ologno araiky koa misy raha tiagna atao voatabataba jusqu'izy tsy vita ary anao ndraiky koa misy raha tianao atao tsy maintsy maro ny sakagna ny olana ny problème mba tsy avitanao azy fa izy koa fa tia raha raiky tiako dia haiko tsara fa tsy maintsy ho sarotro ary maro ny zavatra raha andeha izakaiky amin'izy ty ave tanteraka amin'ny tanjonazy ary état fédéral zegny tsy vitan'olo araiky fa atsika jiaby no mavita magnano azy fa tsy olo araiky tsy mavita zegny satria izy novolaniko tegny misy président isaka faritra fa ilay filoham-pirenena amizegny no président commun igny zegny lay président ikambanany malagasy rehetra hoe le baba itambarantsika jiaby zegny le filoham-pirenena fa isaka ny faritry misy président ilay natsangana andeha ampivoatra ny faritrinazy fa ny président antsika miaraka le filoham-pirenena ka mba tiako zegny hoentsika jiaby zegny raha zegny zaha fa nivolagna tamin'andre igny hoe zaha tsy mpagnano politika satria maro ny sasany nivolagna ana mpagnano politika ilay raha tiako azavagna hoe mpagnano politika ndraiky n'olo araiky magnano politika tsy mitovy tegna tsy mitovy aloha azavaiky amin'andre ny ologno araiky magnano politika dia tsy olo araiky fa atsika jiaby malagasy rehetra dia magnano politika aloha azavaiky anao kakale efa naheny tady vola na nambotro vola ka nivangaraha amin'ny volanao dikan'zegny efa magnano politika anao zegny fa tsy mpagnano politika tsy mitovy za tsy mitovy nandeha nitady karama anao asanao mpianatra fa anao nandeha nitady karama dia isaka vakansy anao mitady karama avekeo anao mivangaraha amin'ny volanao asa ataoko ohatra hoe ataoko ino de mandeha mivanga téléphone portable ohatra tanora raiky mivanga zigny ataontsika hoe 500 000 ka agnatin'ny vola 500 000 ny fenao igny tsy igny tegna prix ny téléphone igny fa 400 000 fa ny 100 000 amin'igny no han'ny fanjakagna mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna dikan'izegny efa magnano politika anao satria efa magnefa ny apara mandeha ao amin'ny kitapom-bola am-panjakagna mivanga menaka anao ataontsika hoe 50 000 zegny vanganao menaka igny agnatin'ny 50 000 igny efa misy apara ifenao mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna anao ka fa nivanga raha efa nivanga raha anao na mivanga filo araiky ataontsika hoe arazato igny filo igny ndraikindraiky 20 fô mivanga ny filo igny 20 efa mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna dikan'izay efa magnano politika aby ny ologno jiaby izy koa efa nivanga raha ka nitady vola nivanga raha igny zegny ny ologno atao hoe magnano politika ary zegny ny mahatonga za mivolagna hoe fa i vola jiaby andeha i vola jiaby lay fiaintsika alagna amin'ny vidin-draha io asa hoe mivanga raha anao ny 5,000 ohatra 4,000 tegna vangan'izigny fa 5,000 vanganao azy 9,000 mandeha amin'ny kitapom-bola am-panjakagna mandeha agny amin'ny filoha akagny ka i vola aby mandeha agny amin'ny filoha akagny amin'izegny igny no vola tokony andeha agnamboarana ny filoha maratra lalagna ry amboarina amin'ny vola igny maratra hôpitalinay ry amboarina amin'ny vola igny fa mpianatranay ry koa mianatra amina école tsisy ribane amboarina amin'ny vola igny les enfants qui vont à l'école mais l'école il y a juste le toit il n'y a pas du mur ils s'assoient par terre ça c'est le devoir de monsieur le président anjarany monsieur le président zegny ny filoha no
mandeha magnamboatra igny école igny amin'ny vola abo ilay fiaintsika isaka tsika mandeha mivanga raha igny. Zegny mahatonga za mivolagna hoe ohatra magnano députénay ao Sambava, izy koa efa mandeha en Chine agny izy mialokaloka amin'ny building be en Chine io amina volam-bahoaka. Zegny le nahatonga za hoe volam-bahoaka ao za satria atsika mivanga raha atsika magnefa fogna vola aby fiaintsika i agnifagna mpampianatra, agnifagna docteur, police, gendarme, piasa ambanjakagna rehetra, igny vola igny no agnifagna azy. Iritry retan'andrebaka. Atsika koa tsy mivanga raha agnatin'ny volagna raiky. Tsisy olo mivanga raha agnatin'ny volagna raiky. Na izôvy izy, tapahagna tsisy olo mivanga raha. Ino raha iseho? Tsisy vola edy zare satria tsisy mandeha. Dikan'izegny tsisy taxe azon-jare agny, tsy voaefa ny mpampianatra, tsy voaefa ny police, ny gendarme, tsisy raha voaefanjare iry député jiaby iry maire tsy voaefa. Satria avy amin'ny iantombon'ilay vangatsika raha io no agnifagna reo mpiasa-panjakagna jiaby re. Tsy zegny ndraiky ataon'ny filohantsika fa vola tokony andeha agnifagna zegny ndraiky hoaniny. Ka zaha zegny magnentagna atsika vahoaka rehetra lay tia voatra amin'ity état fédéral ty. Igny zegny ny atao hoe ologno magnano politique. Tsy mpagnano politique fa olo magnano politique dia igny izy. Fa ny ologno araiky mpagnano politique ndraiky manomboka amin'ny ben'ny tanàgna, monsieur le maire, iry député, iry ministre isan-karazany, hatramin'ny premier ministre jusqu'au président de la république, zareo no mpagnano politique. Raha roa tsy mitovy. Fa atsika no magnano politique fa zareo no mpagnano politique. Raha roa tsy mitovy. Ka zaha zegny tsy mpagnano politique fa magnano politique miaraka atsika jiaby vahoaka. Fa zaha ndraiky tsy andeha hagnano mpagnano politique. Ka zegny havako aby ny antony nangalako fotoagna niany andeha hagnazavako amin'andre jiaby havako sy tapako tiako amin'ny fo madio vahoaka malagasy rehetra ny atao hoe état fédéral. Satria tsy anam-potoagna ampodiky ndraiky, tsy anam-potoagna ny firenentsika hivoatra, tsy anam-potoagna ny vahoaka avelon-tegna tsara be. Izy koa tsy magnano io état fédéral io ninonino raha ataontsika. Zegny aoka zava. Tiagna tsy tiagna tsy maintsy igny fogna ny solution. Il faut que vous sachiez, enlevez pas, c'est le seul moyen puisqu'on s'en sort. Le peuple malagasy, c'est l'état fédéral. C'est la seule solution. Il n'y en a pas d'autre. Il n'y a pas 50 solutions. C'est la seule solution. État fédéral. Sinon, on sera toujours là. À tous les moyens, ma pauvre Madagascar. C'est fait exprès qui nous a appauvris comme ça. Satria ny ologna araiky pauvre tompoko, ny ologna araiky sahiragna mijaly. Izy koa fa sahiragna, zay raha sainao azy, efa tambitambazina, amin'ny vola zay tsy maintsy magnano fo. Zavan'andrebaka. Atsika magnefa taxe za, mivanga raha tsika misy apara ifiaintsika koa. Mivanga raha tsika misy apara ifiaintsika. Ino mahatombony nataon'ny filoha tamintsika? Nirasany t-shirt atsika, nirasany cuvette en plastique, dia nirasany menaka. Ary amin'izegny, mbola tsy malagasy jiaby koa no nahazo. Igny zegny taxe jiaby ny fiaintsika letrizay igny, nivangaitsika t-shirt malololo hely, nivangaigny cuvette plastique, nivangaigny menaka, ary tsy mbola malagasy jiaby koa no nahazo fa malagasy vitsivitsy. Tsy haiko ny antony nagnanaovantsika vahoaka malagasy hoe merci président, merci. Non! C'est le contraire. Normalement, c'est le président qui va nous dire merci au peuple malagasy. Satria atsika no magnefa vola. Tsy normal atsika magnano merci président, fa izy no tokony hagnano merci amintsika vahoaka satria volantsika no nohaniny.
mahazo kovety plastika ndraiky t-shirt tsika magnano merci nefa volantsika fa agnaby nagnanaovana izy. Fa nohony tsy fahaizantsika raha zegny, nohony atsika ny abadoagna trop dia tsisy raha haintsika. La preuve za, na izy koa mba tsy mahay. Izy koa nahay izy tsy nagnano faute tamin'ny calcul mental be nataony. Za koa zegny rangona olo za, neza firenena nandianako, za tsy mbola nahita ity tanimbola raiky ty ndre famboliagna akoho. Fiompiagna za mahay, fa famboliagna akoho za mbola tsy nahita ary tsy naregny za, ratsy ny filoha malagasy. Mangala baraka ny tegna ary mangala baraka ny vahoaka malagasy rehetra. Aleo manginy koa fa tsy mahay. Ary zegny nanaovako tsika bado tsy mahay raha ho za. Satria ny mpitondra tsika edy no tsy mahay voalohany. 13+6 tsy hainy, calcul mental 0. Za tsy mbola nahita aiza tanimboly famboliagna akoho. Nefa ny filohantsika mahay hoe mahay mamboly akoho ny filohantsika. Asa aiza tanamboliany akoho zay? Mangala baraka tegna amintsika malagasy amin'ny monde entier, amin'ny firenena jiaby voa baraka. Zay ty mandeha amin'ny tany jiaby iny avakaiza avy Madagasikara fa mavesatra aby talandao ty satria le filoha no mangala baraka voalohany. Zegny nataoko hoe ny abadoagna atsika malagasy natao tous les moyens mba hahabado atsika nanomboka tamin'ny 1980. Nivoan'ny zalahy teny gasy fampianarana dia lasa bado amin'izay atsika. Ka mampalahelo raha karaha zegny ka aleo atsika mba iombon-kevitra tsy vitan'olo araiky no mampivoatra i Madagasikara. Fa atsika jiaby miombon-kevitra, vognona atsika jiaby agnano état fédéral mba hampivoatra atsika. Izy lay ohatra nataoko take. Tiana andre fiainana karaha zigny? Ataovy ary. Tsy tiana andre fiainana karaha igny fa mba ty voatra andre, aleo agnano état fédéral. Fa nino raha ataontsika vahoaka, neza tanandianantsika, izy koa raha tsy état fédéral, tsy anam-potoagna ivoatra Madagasikara na zafintsika mbola tsy mampivoatra zifo. Izy koa tsy agnano état fédéral. Nefa ndraiky atsika koa magnano état fédéral, j'en suis sûr, je vous donne 1 an, pas plus, mivoatra Madagasikara. Taogno araiky fô, farany hela, efa mitokiky malagasy jiaby satria nivoatra. Ka zany miangavy ho an'izay tia anjara, ho an'izay tia voatra, ho an'izay tia ova fiainana, mba tohanana fiainana manjarinjary. Alô miezaka miombon-kevitra andeha hagnano état fédéral fa no tegna izy. Misy dikana neny nataonga i général de Gaulle nandrara io ataon'ny malagasy tamin'ny 1959. Misy dikana. Tegna misy dikana. Satria le handeha hagnano izy maty izy. Ary efa io zany le hevitra tsy ataony Ratsimandrava nahafaty azy. Satria efa nataony tamin'ny kabaro izy. 4 andro izy nipetraka teny tondra. Tsy 120 andro zay ngamba za tsy diso. Naty satria efa io état fédéral fogna zany tsy afaka ambavana azy dia aleo siblegna raiky ty. Mba tsy hahavita le raha. Ary izy koa fa misy filoha raiky amina firenena Afrika miomagna andeha hagnano izy, efa siblegna fo. Komora amin'izao fotoagna zao nivoatra e. Nanomboko zare nagnano io état fédéral io, aiza zare amin'izao, aiza atsika malagasy amin'izao. Avake sasany magnano gaga hoe nivoatra Komora e, nanjary zalahy Komora e. Ia, satria manana filoha misaigny, manana filoha mahay mandiniky raha reny, tsy filoha bado. Ary zare jiaby koa zany mba tia voatra, dia niezaka zare nagnano état fédéral mivoatra zare amin'izao, tsy karaha atsika. Nefa atsika raha jiaby andeha hampivoatra ampanjara atsika anagnatsika aby tsisy tany manana vokatra, manana valera mitova amintsika. Tsisy ho za, neza. Misy ny sasany misy volamena fa mbola misy raha misy amintsika fa tsy anagnanjare. Ka mandiniavako aby
Faut savoir exactement ce qu'on veut. Ty voatra marina atsika, allo andeha hagnano état fédéral. Tsy ty voatra ndraiky atsika fa efa milamina amitsika fiainana iainantsika amizao. Fa igny nitinandre metimety amin'ny fiainanandreo. Tohizo agny. Fa aminahy manokagna, tonga aketo zany ndeha hagnazava ho an'ilay nahontany igny hoe ino. Marina état fédéral zegny ana. Zegny agnazavako zegny. Mitovy amina ologno araiky, anao lalahy araiky, nalika viavy. Avake viavy nalainao igny, miasa ndre aranao viavy koa zegny nalaigny, fa mipetraka miaraka amin'ny rafozan-dahy sy rafozam-bava koa, de zare amin'izegny mandeha mipeko fiainanandre, na koa amiagna tragno ary andre miaraka mipetraka mamelon-tegna. Fa le vola le vokotra jiaby azonandre le vola miagna ray aman-dreniny le lalahy na ray aman-dreniny le viavy, avake ndre mila savogno na mila ivanga vary fotsy, igny amin'izegny le rafozagna magnamia vola, avake ndre afaka mandeha mivanga raha. Karaha zegny fiainantsika amizao. Tsy maleo tegna fa mbola bokondre aman-dreny. Azovy mamitsika viavy magniry fiainana karaha zegny amin'ny vadiagna. Ary azovy amitsika lalahy tia fiainana karaha zegny amin'ny vadiagna. Tsy mety manana sambarana ologno araiky magnano fiainana karaha zegny. Karaha zegny fiainana iainantsika amizao. Fiainana karaha zegny tsy mety mivoatra. Anao tsy maleo tegna amin'ny vola tadiavinao. Anao tsy maleo tegna amin'ny vokotra anao. Avake ndraiky masaky magnano merci président. Volantsika nie izy hoaniny. Aizy ny tokony hagnano merci amitsika. Avitany tsara be mandeha magnamboatra école, hôpital, lalagna, port, l'aéroport, igny vola jiaby azony. Fa ino ny rano-tsabony? Cuvette en plastique, t-shirt malolololo hely tsy akolagniny igny, de tavoanginy menaka ary mbola tsy mahazo koa ny malagasy rehetra. Mampalahelo. Fa tsika ndray koa tegna manana saigny tsy voatra, afaka magnova zay atsika jiaby miaraka. Ka zegny sy zegny ny avako aby, ny azoko ny entigny nandeha nagnazava qu'est-ce que c'est qu'état fédéral. Izy nazavaiko teny. Fahaleovantegna tanteraka. Ary anao koa manandraha ho zaha, afaka foanao mandeha magnampy ray aman-dreninao hoe tiako lay mba cadeau hely ho anare papa. Ary le papa koa zegny magnamboatra le lovantsika. Lovantsika amboariny io aéroport, io lalagna, hôpitaly, école, igny zegny le raha amboariny mba ho lovantsika vahoaka madiniky. Antigneky tonga agny ny afatra e. Arangatahaky ho antsika vahoaka malagasy rehetra mba tsy hagnampodimpody lay teny hoe izy koa atao état fédéral dia ho sahiragna zareo eo amin'ny la kapitaly. Le olo-babo tsy nianatra fa mivolagna zegny. Izy koa olo nianatra, mahay tsara, karakory ny fandehan'io état fédéral tsy mivolagna zegny eky manomboko niany. Fa le olo tsy mianatra bado ndraiky mbola mivolagna zegny fa satria tsy hainy le raha. Ka magnano veloma finaritra amin'olo jiaby amin'ny magnaraka koa. Bisous!